zai fek mon dire, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor raza. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor Bangladeshi ma bonain ól, murubbi hozorot ól, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedukkún niki asé talibe elom ókkol, ar zedukkún niki morde mujahidin ókkol asó, onotarar motorfottu lakó kuri salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Toi kissú kissú maincé hóbor de kiyólla hoilé, Buceng or mazé en ekkán hóbor diyé military camp, hóde e ókkol hóde neca goró, noóile hóde tuáñra hóde fiáñra mara mari félai. Toi hénnan Moge, Bormai Mogore uskai diyé de keén hoilé, tuáñrare añára hosu fata dholi dóri kualor mazé, tuáñrattún zetukkúnor mazé tuáñrar kual utaibó, hétukkúnor mazé aiyóre Rohingya beggúnore bicá de félaiba. Kiyólla hoilé ehón añára zodi Rohingya inore maijjé hoilé, añára government or side loiyóre asé de hísafe, toi añárare duniyai dóribo. Tuáñra maille hóde bagiye maijjé de héen hoiyóre añára duniyare hoi de félaijjum. Iín zodi fúrai giyói hoilé, fúa muattú zodi Rohingya tura mura asé, iín zodi fúrai giyói hoilé, añára ziyán niki Cinare zaga beci, hénnan asanir sáte tuáñra hái fariba, añára hái faijjum. Kiyólla hoilé, onotara no buzór, Ciyang kecca mazé yó ma bola héndilla. Kiyólla hoilé kessú zaga Ciyang kobza goijjé, kessú zaga military kobza goijjé. Héçe bútore musolman hono nai. Te héndilla óile Ciyangor iín Ciyange hár, military gín military hár. Te ar uggwá koum nai de hísafe tará to edugún maramari gorá no gorér. Iín age goijjíl de maramari, ehón tará edugún maramari no gorér, tará habasor fonna gorér hádde. Toi ehón Moge yó Cinare bicibálla sar, Bormai yó Cinare bicibálla sar. Héçe bútore fúa muattú edugún Islam nai, Rohingya Muslim nai, híinolla buli Cinaye loibolla no sar. Kiyólla? Cinaye hoódde ki, Cinaye bisar gorédde keén hoilé, tarattúno bák faa foribó Cinaye hoódde ki. Toi tará hoódde ki, tinnán borat goillé hoódde, iín hoódde fet no bóribó. Di barat mazé fet bóribó. Héndilla óile tin barat no dibolla buli óre ar barat maincóre ki gorá forer? Noóile decóttu niyala dahá forer, noóile tarare mani dholan diyóre mari féla forer. Noóile tarare dónk diyóre mani tarar ziyán niki himmot asé yíanore fani gorí féla forer. Toi héndilla óile ehón Bormaye hoódde ki, direct Bormaye hoódde. Direct Bormaye hoódde keén hoilé, hoódde añára tuáñrare mariyum. Yíanor motolob óilde keén hoilé, tará Ciyang finire kiyólla no marer. Karaingore kiyólla no hoór, Muaire kiyólla no hoór, tuáñrare añára ekkuare hótom gorí félaiyum kiyólla no hoór. E tará huá no foribó, tará loi agreement ói giyói. Tuáñra ziyánot táko, híyanot tuáñra táko, añára ziyánot táki, híyanot añára táki. Héngori tará loi agreement ói giyói. Sirif bana Rakhine finir mazé agreement no. Rakhine finir mazé agreement ói no faribó. Kiyólla, éçe hodukkún musolman asé. Musolman hín elaka elaka asé. Aijja hono ek farar mazé 10 zon Bormar dóilla, toi ek farar mazé 20 gór, ek farar mazé 30 gór, héndilla no. Direct musolmanor ekkuare raijjo. Raijjo óile uttor uttor hí doón foijjonto yían ekkán raijjo. Raijjo foijjonto, raijjo yíanore hótom goittí bout bosór lagibó. Mani bicé bicé ere zodi kotol gorer héen hoilé dó, bout bosór lagibó. Kiyólla bout bosór kiyólla lager héen hoilé, duniyattún Islam miti no zaibói, zetodin foijjonto niki Allahu Akbar héen hoiyóre ekzon zodi Allaré mati no tákile dó, Allaye 40 bosór foijjonto zobin híanore azab no diyóre rakíbo. Hétolla Arkanor zobinor mazé Allah matonniya asé de hétolla bóliyóre kafere nissé nabud gorí no fare de. Toi hétolla hoitó saidde keén hoilé, zattú niki iman asé, ze niki buzór, onotara buzíba. Toi ehón ki goríbo hoilé, Bormaye kessú Mogore uñdai dibo. Ehón hoiyé de mani, aiyédde macór óde 1 taríkor mazé tuáñra lenne cán goillé, yíanor motolob óilde keén hoilé, tuáñra yó húciyar ói zogói, mani innín hotá añáráre beggún Ruáinggaye hoódde hoódde. Ki Anfán ki hoibó né? Anfán no hoibó. Kiyólla engori ehón kissú kissú fuain militarir mazé no gole, goillé. Sirif bana ehónor thaimor mazé militarir mazé golodde no. Héndilla Unur thaimor mazé yó militarir mazé goillé. Héndilla Aung San or thaimor mazé yó militarir mazé goillé. Toi hé thaimor mazé yó mani keén hoilé añára Mogore sáñt dire, no, Bormare sáñt dire hoilé beca beci Mog ókkole añárar hámela goijjíl de accíl. Hétolla aikká fedde Mondu za, aikká fedde Rengun za bon gorí félai de hone? Moge kiyólla? Añára rastattú hoóde, kolla ókkolore hoóde mani, Rohingya hoóde, inore hoóde, añára hoóde zaito nodiyum gorí, tará bon goijjé de. Bormaye bon goijjé de no. Añára ki Bormar mazé zaiyóre Bormar ziín niki maiyafuain biya goijjí, híinore tokolif dide así? Nái. Bolke añára gulami gorí tarár ziín niki kafer biya goijjílam, híinore Islamor mazé aní, hábai, lobai, tará gór gorí di. Kiyólla hoilé Islamor mazé eén no de hoilé maiyafuaindóre zulum gorom yián hoóde. Ín onotará wakiya ówa goródde. Toi tola hoisé de keén hoilé, onotará eén no thaijjé de keén hoilé, mani, e zomanor mazé gór fure de no, ín yar agor zomanor mazé gór furi giyé goi. E zomanor mazé cóhid ódde no, yar agottún beca beci manúic ókkol cóhid ói giyé goi. Ehón sirif mani jahátor mazé ono zodde no, endilla Allar nobi yó jahátor mazé gilé accíl. Toi etolla onotará hoisé de keén hoilé, toi ehón busi ehón mazé hoóde félai, hoóde Mogor hoóde lenne ca goittó. No, hínin onotaráre, mani onotaráre aró hótom goríbolla buli óre Mogor uñtai didde. Bormai, añára tuáñráre uñtai di niya, e Rohingya asé, híinoré tuáñra ekkuare fúrai felóne, mani ziyán niki háli háli zaga ói zaibói goi. Toi 100 thiañ di cinari bicí hoilé, tuáñráre 30 thiañ diyum, ar bad baki híin añára loiyum. Mogore 30 thiañ dileyó Mogottún enaf. Mogottún híin loiyóre kulaiyóre háiyóre basi zaibói. Mogor etará zodi 70 thiañ loileyó, etaráttún kulaileyó kulaibóu, no kulaileyó no kulaibóu. Kiyólla hoilé zalem ókkolottú no kula, hámica tomare. Toi lastor mazé añára zaga yó hárailam. Kiyólla hoilé, kiyólla háraidde hoó faron. Hár guni añáttu zaga hótom ói zargói de kiyólla hoó faron. Añára Allar uore borosa no gorí, jahátor uore borosa no gorí, nize baze defa gorí na no boni gorí, ICC gorí dibou. Yahá tok de ki, nauzubillah, onotará haróddo mani Allar loiyóre cirik goró hoó faron. Rezauddin buli óre uggúa dhaktor Wakaruddinor bái naiya. Hétar ekela kissú ekela no gorér héen hoiyóre hétar uddú muntú nano. Mani mesal torore Indiye but fúza goijjé fán. Keén hoilé tará zani fúni mani añáráre foida goijjé de uggúa hálek malek asé héen hoiyóre zananor baade yó mutti uggúa muntú nani de ibáye foida goijjé de héen hoiyóre mani tará ki goré fúza gorá cúru goré. Toi Allar samne but fúza no goijjó. Te Allar samne but fúza no goittó hoódde. Allah hoódde ki, mor samne ar uggúa manúicoré ainiyóre no goijjó. Yá onotará barbar ainiyóre eror. Toi YC gorí dibo buli YC re muntú nani diyóre eror. Toi baade ICC gorí dibo hoiyóre ICC re muntú ani diyóre eror. Rezauddine gorí dibo hoiyóre Rezauddinore ani diyóre eror. Héndilla fonnai gorí dibo hoiyóre, yahá tok de ki, hóde, aziya hóde hána háiye de hóde, añár fuawáye hóde Saudi Arab ottu 2 lak thiañ diyé ni, hétolla hái faijjé de. Fuawár do one muntú nani diyóre eror de. Héndilla óile hár ekkán thaim onotará cirik gorór. Babuceti onotará cirik gorór, baade yó Allaye hálak hálak gorí gela no félar héndilla óile, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ahéri ummot inolla beca beci dua gorí gil, agor ummotor dóilla gorí azab no dibolla. Hétolla onotará zinda kayem asó, mogor lekin ziyán niki bar bar onotará homodde keén hoilé, busi mazé hóde endilla gorí elan gorí diye no, onotaráre dinor agottún fici óre hótom gorí félaibolla saibó de, Mogé hoibó de keén hoilé tuáñra Bormar loi gom asó, hoiré hálak gorí félaibo. Toi Bormaye hoibó de tuáñra Mogor loi uggúa asó, añára hóde zaile mari féla no farir, tuáñra uggúa asó, hoiré taráre mari hálak gorí félaibo. Toi tola hoisé de keén hoilé ek zomanar mazé toi Japane yó héndilla goittó. Hóde tuáñra hóde British loi gom asó hoiré Japan hóde uggúa mari zaito goi. British hoitó de ki tuáñra Japan loi gom asó hoiré Japan hóde uggúa, British hóde uggúa mari zaito goi. Híkka mazé ziín niki basi furi accíl, e Arkanor zominoré sibi dóri accíl deriya. Toi aziya honó añárattún wakiya ziín niki asé ín yad tákile, añárattún na Bormar kiyá ówa forer, na añárattún Mogor kiyá ówa forer. Añára ín añára hótku defa gorí né, asé de fuain hín nojuwan fuain hín zodi tobiyot diyé héen hoilé, toi bidecor mazé ziín niki maa boin asé, ínoré zodi sirif bara añára hotá ennan hoiyí, toi nizor maa ók, nizor baf ók, nizor bái ók, farilla ók, decóitta ók, nizor hás gorí zonom diyé de fua ók, one fuattú dó fucá, moré dua soilolla thiañ dóna, yián no hoiyóre, sirif ó fut, moré kissú mani jahát mazé di faribólla hoddúr thiañ de, noóile mui jahát goríbolla hoddúr moré hoddúr thiañ de. Toi mui din basain de, en hoiyóre zodi sirif bana fuaindóre abas de, en hoilé, onor fua de eçé bidecor mazé, te hamanor baade dó lou asé, hín de besi gorí onolla de horai. Onora kucíc goró, incállah kamiyab óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.